Agdalos ka dito balay, ta isang put kanon ni Ryan jay nobya na dito balay. Kaano ka daw? Undaway da ka naon, isung agdalos ka, tapnoon nadalos to'y balay asang putanda. Kahit nadalos mo to'y balay, naurnos mo tikunak. Doblem tagdalos ata nakababain. Punasam anay bag tinatar, nagitikawa. Kan ikatem dagiti nakasalapay Abram ijayan tiridaw, kababain. Sapay agrat-ratik mo't dagijayan. Ay na, apay masapaw. Apay anak ti presidente ti isang na anubya na. Di na man dagdagay ngagdalaws. Nagdalusak nga ruday. Noan niya ti masangputan na nga itsura ti balay ay kaanusan na Nay, ada nagsardeng at tricycle iti batog bakad. Isudan sa dagitan. Allah, jak pa nakadigaws. Agbangbanglo aklatan. Nanang, tatang, yam amok tinobyak ni Edwina. Edwina, isuda dagiti dadakkel ka. Naimbag nga orasyon, nana, tata. Ay, kastamot kin ka, balasang ka. Nardaw, naglumag-gayam tinobya to'y anak ta. Anya ka matan. Agarasas ka nagpiksa. Puli may nga mente nalulok magnana. Nalok magni tatang ko. Nalok magmat ni nanang ko. Nalok magdapong ko. Kan uray dagi jay aante kan aangkal ko. Nalulok magdaamin. Kan uray dagi jay kakabsat kan kakasinsin ko. Kasi matlang ti size da. Ayos laeng balasang ka. Uray da kamay. Adumot lati kakaanakan mi analulukmag. Dahil tangarod kinalukmag ni Edwina ti aset na tatang. Iso tinakainlabakin ko ana. Kahit kasanon, aglutuak, dito'y kayo amang rabi anak kaw. Wana lang. Kanwan gayam, dito yan balay nga agnaed ni Edwina. Anya, di kay pa mo nagkasar. Kanawang pa mo urnong mawapang asawam. Iso nga rod, adito yan ti pagyanan na. Taagurnungak pa iti pagkasarmay. Mala, magantayan. Nakagaumot ta ni nanang yaw. Ala, Edwina, sumangutan. Wan Ryan, tani. Mabisinak nga permin. Tadtay pa lang nga gurguro dato'y tiyan ko. Adto ti plata o balasang ka. Agyamanak, tata. Ngam dato'y dakkel nga plato ti kayat ko. Hanak nga sana iti basit nga plato. Adto, iti narabid ko asawsawan. Igawan ka niti kanam, Edwina. Ay, haanan. Siyakon. Gawad at samo, aminin nga inapuyang nardaw. Ay, shhh! Tangiwat mo man. Mala, mangan ka lang balasang ka. Di ka agbabaay. Wan, tata. Ryan, mahal. Dato'y lang te masida. Ha? Isumot la linuto ni nanang mahal. Ay, han nga balin, tanay mas dato'y masida. Kasti at agluto iti bukal ti balatong. Ado ti sagpaw na nga karne. Nananay, ibuk-buk mumut amin rin tamasida di tadakla platong balasang ka. Balakit Idin ka pa'y agaw o iti masida bakit? Di ka sumanao di ka. Nagbasik jay na batay. Kunak nga ipasidak ka nagiti aso kun pusa day jay. Basta gawamaon, darasam. Nadlaw ko tatay panangan nga sa balit kita ni nanang mo ide aduti kinan ko Ryan. Pasensyaan o aduti kanak mahal. Hanak ngamin nga narwam iti basit nga makan. Amumat nga dakkel ti tangke to itiyan ko. Di mo ikan iti sa bali akay papanantijar ni nanang itay mahal. Awan na jay. Kano maminsan, nayunan ko man ni nanang mo ti lutoon na nga sidaan. Haan lang nga may sa nga putahe. Nala,
Bayam, sakto ti agluto, mahal. Basta awan trabaho. Nay mo tarawot day jay anobya ti anak tan lakay. Si kamag, no nakasango jay tao. Hindi ka mo't arasaas nga arasaas, tanagpigsa ti arasaas mau. Di mo amaw ti agarasaas, tanagpigsa ti boses mau. Nagloomag tumo ti pinili jay anak mau. Ay mangirarit iti makanday jay. Anyang araw, kat nalukmagmat nga ron ti type jay anak mau. Naisam di tiyabe ni Ryan. O kitam na iti dua nga ex na, naglulukmag na. Ay, unan niya. Maikatlaw anobya na ni Edwina. Kat, agpapadada amin iti pamagay. Wine, kan uray nalulukmag na, ta nagpipintas damay. Nagpipintas ti rupa na. Hanggang panagkunak ni Edwina ti kapintasan da amin. Ha? De oray, pintas na amin na pintas no nagrawot mag. Mangiraray, tikas jaya kabalay. Mabiit ang maibaws ti kwarta. Kit baybayam ka na ita agtrab-trabaho mat ni Ryan. Saan damat nga agdaw-dawat ken ka iti kwarta. Isuda ti makakaamo nga gat-gatang iti masapsapol diti balay. Anyat pa kasi kuram aya, si kahamar siya. Nay, si kamot ti aglulutaw Ryan. Apay, awan trabahom ita. Awan na lang. Ta napuspun mo tayo trabahon mi kumaakabiti iji kalsana. Intun bigat ka naman eh. Anya mo day ta trabahom. Saan adiritsaw? Kahit, anya nga dagita luto anak ka. Sabali tinaluto abangaws. Sabali pa'y day ta prito a pork chop. Anya pa'y day ta lulutuam. Adobo a karnet baboy na nang. Anya day ta pangbigat. Sidaan tayo ita. Kurang ngamin ti may sa apotahi sidaan tayo. Anya? Agbirok ngamin ni Edwina iti sabali apotahi. Saan amap na kiti may sala apotahi na nang? Ay, anyan. Nagastos launay mo jay nobyam anak ka. Gatang mauntay swildom iti napanalawas. Wala nang. Ingulpik iti masida. Ay, awan anak ka. Kasano ang makaurnong ka no kasta. Nagastos launay mo tinubyam. Apay, anak tibak ng ayaday jay nga Edwina. Tamasapol nga adu aputahay ti sidaon na. Saan da abak nang nanang? Padpada tayo lang Ang naruam ngamin iti adu amakmakan. Tanaw mapan kami mangan iti karinderya kat 5 klase ti masida ti order na. Anya! Ayunay mo tayo. Nalabos mo day ta akinaraway. Maawatan nyo kuma, tadakkel ket nga ro di pagkargaan ti kanen na. Agsaraaw ti tiyan na, no bitin ti kanen na, nanang. Nagsweldo kan, Ryan. Wen mahal. Oh, adto iti sweldo kiti upat nga aldaw. Saan mo't nga na diretso ti trabaho mi? Iso nga upat lang nga aldaw ti nasweldo. Ay, anya nga rod ngay. Talaga nga kasta Ay, inta nga rod gumatang iti masida, mahal. Igulpi ta iti masida data. Ay, adda trabaho ita, mahal. Apay no agpakuyog ka kaninanang. Tapno adda kadwam nga agbitbit. Ay, haanan. Haan ko nga kaalaan da diya nga nanang mo. Ada yung mantirik na kanya na. Mamadlaw ngamin nga sipsiputan na ti panpanangan ko. No agpungga kitiin na po kan masida. Permiti pa nang kita na iti imak nga aggagaw. Ala, di mo panunuto ng dayta, mahal. Sige, si kalat nga rudan ti makitsinda. Jayla ka ba alam nga imutan ti gatangaw? Dati ti ilutuyo nga masida nanang niya. Ilutuyo amin dagita Hanyo manan nga tip-tipidan ta agluto. Uray ta kwarta mi mat kanirayan ti naigatang ita. Ay, nagadun ngay. Iluto kamin dagitoy. Uwin nanang, 5 nga putahe ti lutoon niyo niya. Kanuman agluto kayo iti inapuyakat na inayunan niyo.
Apay mano aya nga kaud ti bagas ti ilutlutoyo. Upat akaod. Ay, isumat lagayam. Ang agkurkurang ti inna po, upat. Nakitak jay pagkakaud yu jay bagasan, nagbasit nga kaud. Dublian nyo Pagbalinan nyo nga 8 nga kaud ti ilutoyo. Anya? Ay, Ryan, anak ko. Bagbagaam tuman jay nobyam. Ibagam tasurwon na ti agtipaid. Nabuslong iti bagas ken masida. Kaslamo kanon ti talo na tao ti kanon na. Kasita, awan man bagas tayawn. Wan nga rod. Nadlaw ko nga rod ang manipod nagdana kami kan ni Edwina. Nagbiit ang may bus ti kwartak. Hanggang jakmat mabalin na lapdan. Ta kaasimot nagsakit ti tiyan na. Nalaka ngamin nga agbisin ni Edwina. Apay no, sinaam laengan. Sumapul ka iti nakutong nga nobya. Ninanang mat. Saan mo takas karina nga ramidan day tang ibagbagayo Ay ayatek ni Edwina nga ore nalukmag. Kan amoy mat apag-aayat ko tinalukmag nanang. Ay, nukas ta nga raw. Masapol a dubliam ti panaggagat mo nga trabaho. Tanay, pang 2 a tao ti lamuton jay asawam. Wala nang, di kayo madanagan. Tagbiro kakto iti sabali a pagtrabahwak. Agtrabaho ag overtime kan ag sideline Manganan, Edwina, umay kasumangon, senyorita. Nagbiit matan nga linutoyo jay masida. Nalutoyo amin matlaang. Saan? May sala aputahe ti linutok, tanay. Nabuslaw, nagluto ak iti ado aputahe. Anya, apay ngay. Isungarod nga ginatang ko amin dagi jay tapno mailuto nga amin. Surwam ti agtipid, Edwina. Tanay, marigatan jay anak kong agtrabaho. Saan tayo abaknang? Kumaan no aglap-lapusanan tayaw taoray 20 aputahe ti sidaon tayaw. Ha? Nasaysaya at no agbalinak aprang kaken ka. Uray masakitan kan basta maibagak ti rumbang maaramid. Kasyam kumamot yay anak ko. Tanay, ag-overtime pa yan. Ag-sideline, amapan aglako-lako iti kom-komporme. Tapno adala paggatang iti masida. Isuasursurwam, taginaut. Saan alamot ti kukwam. Ay, Hala, manganay. Ne, Edwina, si kamot gayam. Sumrag ka agyamanak Belinda. Ada ka di kadwam ito'y balayaw. Ada, nilakay ko. Madama ti pangan. Umay ka, mangan tayo. Ay, ala, kababain. Ngam sige Anya nga katawisan nakmat nga mangan, di mga anak. Madi ka no ngamin nga papaayan ti grasya kat. Oh, adto'y ti plato kan kutsara, Edwina. Ay, thank you, Belinda. Di kag babayin Edwina, mangan ka lang. Thank you, Ajigo. May salaan nga putahe to'y si Dayo. Ay, wan Edwina, day tamot latin naluto. Ano sa mo na? Buwan di bale, te importante, ada. Hello na Natasha! Nagbanglo man datalot-lotoan niyo. Nasayop ko nga minitarwar. Iso nga imayakman. Anya nga datalot-lotoan niyo, nana. Ay, adobo a karnit baka, balasang kaw. Ay na, nagimasan ngay. Si kala ang tagsida ita. Adda ni tata mapasipikaw. Kasangsangput na nagapoy ti trabaho. Ay, ay, medyo mabisin akon. Mayat sa ngaramanan data malot-loto nga si Dayo ay kawan na. Urayam labasita na malutaw. Tamangan tayton no madamdama. Balasang kaw. Oh, ato'y paitin na po Edwina. Mangan ka lang. Di kag babay. Thank you, Tata Pasipiko. Ninanatasya ngayon, napananan.
At di salas na, agbuy-buya man na ti TV. Basit, tikan kanan na, isa nagbita mang mangan na jay. Ay! Oh, mabisbisinak ngamin nga perme. Pasensya at tatain niya. Indanon ko ito'y balayo tibisin ko. Apay, di ka pa'y nanganaya malasang kao. Nanganak matkit di nga basit. May sa nga putahe ti inluto diya katugangak. Patiin na po iti pidan na nga iluto. Kaslag patinggal ang iji karabukob ko ti kankanak iji balay me. Apay, anyat paborito maaya asidaan malasang kao. Uray anya, basta adu. Hanak ngamin nga mapnak iti may sala nga putahe. Adu nga putahe ti kayat ko nga sidaan. Tapno mapnak datu buksit ko. Ay, kastaya. Malaa. Umay ka lang mangan di ti balay, nukurang tikan ka na medyo balay yun, ya. Awan tata. Kating kayo welcome nga umay mangan ito'y balayo, tata. Ryan, bagbaga amjay asawam tanay. Pindaan nan samot amin nun akaaruba tayo apakipanganan. Di yung amin tipidan tilutun nyo Tapno saan naman pa nagsapol iti pakipanganan na nanang. Masya na mangarod kin ka nga agtrab-trabaho, anak ko. Para kin ka mo laang ter aramidik kay. Sana siyak ti panunutin nyo. Jay manugang nyo. Mala, jakon lapdan no mano aputahe ti kayat na sidaan. Basta isaw ti aglotaw iti sidaan na. Isorom ngagtrabaho jay nobya. Ultimo agluto di na pa'y maramay. Agruwaman ang maidasdasaran latan iti kanun na. Ibagam, taaglutaw iti kanun na. Hello! Naimbag nga oras mo, Jigo. Nangan kayon. Santay nga rodid bina. Kunak ngagluto kiti kanak ng si Madutak Mike. Apay ni bakat mo ngay. Napanay di Manila. Napanda sinukonte kapsat na nga gapoy di abroad. Ay, kasta aya. Ay, kunaknohan kayo pa nga nangan. Umayak kumamanan makipangan. No kaya't mo intamangan ni GLA. Naimbagin siya taro ti pagpilya na putahe. Ha? Ay, sige. Ay, day, tate kayat ko kat. Ado nga putahe. Hanak nga mapnak iti may sala nga putahe. Papa na may duwina. At nakamat dito'y ili. Wano agmarket ka. Ay, agor urayak nga rod iti agilibre iti makan, tata pasipiko. Ay katintamangan na italagayam. Ha? Agbayso tata? Sige man nga rod. Jay sa balimat ang nga putahe. Jay na isabsabali ko mamat nga putahe. Sige, di talagayam. Anda papananta a restaurant. Na indumduma ti putahe da ijay. Edwina, bakit? Han ka man nga umanara ko, Brian. Makaumamat nga. Ano dyan ko nam? Naumakan? Anyat na kaumaam? Awan, adaya imbagak. Maturugtan ko nak. Agsarita taman pa'y nga ron. Pudno aya, adi ka kanon namigat kan nangal daw diti balay itay. Kan itay malam, kunam anabsug ka. Nang nanganam. Makaumamat ti putahe iti balay. Iso nga iso ti putahe nga ilutluto ni nanang. Kat mabalin mo matiagluto iti kayat mo asidaan, bakit? Ado, ti mabalin mo alut po ni Jeref. Masadutak nga ron nga agluto. Naim imas ti mangan, nuluto ti sabali ti kanan. Di kan mapan makipangpangan karag iti karobawan, kababain. Ay na, uwan. Ang kakadi nga agdanag. Ta ijay ili ti pangpanganak. Sige, maturugtan ta na bambuan nugak. Na Natasha, di yun na nakita no limabas dito'y balayo ni Jigo nga asawa. Ay, jakbot na si putan, balasang ko. Apay, sana nagpakadaya? Saan nga raw? Tunggal panangan, awan iji balay. Saan sumangpot, nabsog ka nun. Nay,
Pangpanganan na ngay. Ijay ka no mo ilay. Ay, masansana na kasta tira aramidon na. Anya, ay agpadadan akan nila kay ko. Manmano mo lamang andito'y balay tamad adik sa namangan itirwar. No ka ano alim makay, iso mati ka na yun na pampanangan na ni Jerwar. Uray ko mano awisan nak, samad. Un nga rod, na. Uray nila kay ka, di nakainaway, so uray na minsan la kuma. Nala, urayam latang aruda na subangpo di asawam, Belinda. O niya, napsog kamot lang, Edwina. Ay, perme. Thank you manan Jigo. In libre nak manan itipangan. Ay, sabali manan nga po tahay tinaramanak. Okay, kasanaw. Mapantamanan iti sigo na papapananta. No, kastoy amal pasta mga. Katsi ka Bahala ka, Jigo. Wangan ka lang, Edwina. Agbusog ka, daado aportahe na ita in-order ta. Wan Pasipe ko. Talagang agbusugak manantad ta. Saan ta pa'y nga awid lumalpas ta mga nuwen? Mapanta pa iti sigol nga ayuyang ta. Wan, ariglado, Pasipe ko. Amom, maayo akman amang ming-ming-ming litarupam. Nagpintas ka talaga, Edwina. Thank you, manan. I like you. I like you too, Pasipe ko. Ayan ni bakit mo, Ryan. Ha? Apay, Belinda. Anyat masapol mo ken ko ana. Kan apay akas lang makaungungat ka. Aga-agaw ti asawam, Ryan. Agpakpakalong iti asawa. Ha? Ano Ket, tapno mamati ka. Adtoy dagiti ladawan dadwa. Oo, kitaom. Ha? Apay akas ta tilangada dita. Ha? Nakitak dagiti ladawan iti cellphone ti asawak. Kanayon da nga update ijay ili. Anya? Awanan day, Divine! Idarom ko ida! Ha? Ha? No, Natasha? Awanan ba ti asawam? Parwaram matag nisot kamay? Ha? Apay na. Anyat atraso ni Edwina kada kayaw. Lalaki raw di asawam! Saan lagaya man nila kay ko ti lalaki na? Pati ti asawa ni Belinda! Ha? Parwaram ka kayat ko makasarita! Masapol nga nisot kamay! Pakawanan ako, Marayan. Apay anaramid mo ti kastoy kanya kay Edwina. Amam no kasano ti panagayat ko ken ka. Agsakripisyo ak nagtrabaho para ken ka. Tapno may pay ko lang nagiti kasapulam. Ngaman niya't inaramid mo, ha? Sorry nga talaga, Ryan. Kung naknuputahi lang nga makanti sa sapulam itirwar. Yung pati mo't gaya man ti. Sana nga maulit na dyan. Sorry, promise. Hanakon nga rumarit ti balay. Pala, ako kusam amin na nakawas mo. Tapumanaw kalangan. Apay ngay. Hanak ka di ngay kaniti may sapay nga chance nga agbalbaliw. Lading itak, ngam saanan. Naupayakan kan. Lalakati mamakawan. Ngam narigat nga isubli ti sigod na panagtalag. Nasakit man. Ngam nasaysaya at awaswasan tan ti amin ka na ta. Iso apumanaw kan. Pangasim, Mary, ha? Di ka makias asaway ti sabali. Ha? Apay nga lapdan nakat mga asawa kang arudan iti sabale. Pakasaran kan tumat lang. Iso nga orayan na, kuwan. Urayan nga. Kasano data? Duwate kasar mo kit din. An papanamaya, apay nga kunam nga urayan ka. Orayan nak amabalo. Anya?
In ka man ayaban di ka anakak ta mangan tayaw ildang. Inayaba ko ngam di namot kayat ti umay. Agsangsangit lata ni jay silid na. Apay, at sang-sangitan na aya. Ay, nagsinadan iti boyfriend na tadan sa bali nga ikasar na. Alya, ne, kaano lay di na udi ang nagkuyog na nakaragsak na. Wen nga roda. Isuan nasakitan iti husto ta biglaan ti panagsinada. Diya kamu ano agpay so pinikot da jay lalaki. Kastamat istorya ni Mary kanyak. Anyan, kaasimat nga ro jay kaanakak ano kasta. Wen nga roda. Hangam talaga kasta. Anya nga rod ngay. Awan mabalain. Tanay, intun bigat kanon ti kasar jay x na. In ka mga na Mary, may saldawan na di kanangnangan. Agsakit kay ti kasta nga aramidam. Tati kasarda, angkal. Siyak tinobya nang sa baliti kasar na. Ay na, awatan mo tigasat mo, balasang ka. Pinikot da ngamin. Siyak tayo ayatan ni Eugene. Di ka basta mamatay, itanyaman nga ibaga na jay alalakay. Anyat amaw. Amangan no talaga alinoko nakalaan. Haan, angkal. Siyak tilab ni Eugene. Inagaw dala ang kanyak. Nabayagan ngamin nga kurso na dadya among naisunakat. Iso nga nagbaligi nga ng pikot iti boyfriend ko. Ha? Lukas ta, boss na, jay ikasar na. Wan, angkal. Driver na idin ni Eugene. Alya, ay kat ala awan mabalin maun tag kasardan. Awatem tigasat mau. Agpatibkar ka. Kat pilitem alipatan da ja alalakay. Ta mga barwanan ka. Di mo baybay antibagay tapno saan kang agsakit. Eugene, love. Naragsak ka kadimot laeng ita tagasawatan. Unay-unay Angela. Oh, agpadata. Uray siyak. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Siyak siguron ti karagsakan a babae dito'y rabaw ti daga. Ngabin kabukbukudan kan. Kun awanan ti makaagaw kan kakanyak tagasawatan. Angela. Intag honeymoon iti adayo a lugar, love. Agbakasyon ta iti uray makalawas. Tapno maipapasta ti ag honeymoon. Sige, sikati makaamo, love. Mere, kanakan. Anyaman ti sang-sangitam di ta cellphone maon. Awanan, angkal. Nag-honeymoon dan. Talagang agasawadan. Ay na, tapno malikli kam tagladingit. Di mo buy-buyaan ti pupus da aladawan ti ex mo Ad-ada masakitan ka no kasta. Kaano nga tanga makamubunak, angkal? Basta likli kam pa'y naabuyaan, nagiti ipupus da aladawan da. Tapno makamubun ka adagaws. No kasapulan nga i-block mo ti ex mo, aramidam. Tapno daras ka makalipat. Ay, Hana. Anya ngayon ti pangkunta ka kanya na no i-block ko, angkal? Di mo kunaan, kayat mo pala ti maadaan iti komunikasyon iti ex mo. Basta ada nagkinarian me kan ni Eugene. Subli anak tumutlang day dyan no mabalo. Anya? Unuhaan, baka no ag-apadangay katag sinada. Sigurado nga subli anak matlang. Ay sos, sana nasaya at ti kasta apampanunod Mary. Lipatem kit din ti ex mo. Ta sumapul kay ti sabali apakiin na yatam. Ano di ti mas nasaysaya at ngam ni Eugene? Angkal, iso lang ti lalaki nga na ikarikanyak. Iso lang ti lab ko, ingga na tong palbiyag ko. Urayak nga agsubli kanyak jay ex ko, angkal. Maturo ka nang hila, tayo nakpay agpaangin iji teres.
Rabiin, love. Di ka kadipay maturog. Sana pa yung makaturog, love. Sumarunak to, Wen? Ay, sige garod, love. Tado siya. Makaturturog akon. Nabanuga ka nagkapo iti honeymoon ta. Ni Eugene ti umawawag. Ay, thank you. Mawag matlangan. Hello, Eugene. Hello, Mary. Naimbaga na biim. Kamusta ka? Ay, kastoy Kanayon nga agsangit. Kanayon nga mapuyatan. Anak nga makaturturog. Nagsakit nga kanayon datoy pusok. Karkaro idi nakitak jay pus jay asawa nga intag na kanyam. Nagsweet kayo nga nag-honeymoon. Di kagsangit. Di ka madanagan. Tapamarang lang nagyay. Ha? Mas napala pakisama ti asawa. Tapno sana gumura kanya. Baka mangag nakaitangay. Saan? Tarimwara kiti silagmi. Nakaturogan. Ngam talaga ka di nga siyak ti love mo. Uwan, Mary. Uray katduak niya ngela. Si kalat pati sapsapulag. Kailiw ka. May liliwak matan kanyam, Sana bali. Agkita tanto. Ha? Apay, mabalin ay nga kita tanga uray adan asawam. Agkit mabalin Apay kumaasa na mabalin ngay. Basta ilimod tawan. Lalaingan tati agiliman. Tapno awan to ti makadoktal iti aramidin ta. Kano ayang amin nga mabalo ka? Umadaning. Iso nga orayan na, kwen. Tano mabalo ikasar ka adagos. Mga manong nga tangay nga tawon sa kanto mabalo. May sawan no 2 taon siguro. Sana bala mabit lang nga orayan daytan. Kan mariknak, nakapsutan niya ang hela. Kan adon ti marikrik na anasakit iti bagina. Kastaya. Wen, iso nga anong ti aguray, wen. Orayan nak, di ka makias asawa iti sabali. Sige nga rod Hanak mo't kit di nga agdardaras nga makiasawa. Basta orayan ka nga rod awan. Dardarasam nga rod ati mabalo. Nay, nagbakasyon ka mo't gayam direk. Kumusta nga'y baraw? Kaanaw asimbangput ka? Mayat tata si mampatak di kalman. Ay, bimakid ka baraw. At adamot na natimaar ka, hindi bimakid ka. Okay? Nangasawa ka, wano, baro ka pa'y. Baruak pa'y tata. Umot ngayon mailawan kanyak. Oo, napili kan samot nga may nitagbalin biya. Saan mo tata? Kan jak ngamin masangot ti agaram. Bisiyak ngamin ti trabaho ko abroad. Ay, dahi talaang Angam dahi. Kita mahata ang mga mabaakan ka baraw. Ngam kayat mo jay ka anak armaman kitay. Anday jibalay may. Saanan anagaw awid ijibalay da. Ta saan da nga agkaalaan iti may kadwa nga asawa ti amana. Ha? Asino tata? Ni Mary? Wain baraw. Anday di nanobyo na. Ngam nagsinadan. Iso nga armaman kitay. No, kayat mo Tanarigat mo at no saan mo akursunada ket irit-rito ket dinkel ka. Asino ngayon mo ti saan nga kursunada kan ni Mary? Kat nagpintas? Ay, armaman nga ron baraw. Kababain samot tata. Baka jak may kari. Ay, ket padasim latang arman Anyat amam. Ang mga nusikagayam tinaikaray aparaken kwan Sige nga rod. Padasak tuman na pasyaran. Ay, sorry direk. Ngam saradon datoy pusok. Hanakon nga makiinayat iti sabali. Ha? Agbirok kalangan iti sabali nga aramam niya. Pasensya kan nga tal talaga. Uray kasta ti kunam. Sana klata mapukawan tinamnama Mary. Ala, awanan nga talaga ti planok nga makiinayat. Promise! Basta raman kalata Mary. Agsardang akto siguro.
Inton makiasawa kan ti sabali. Apay, anyat ni mo pangayatan ka ni Derek kat nasingpot abaro na jay. Napintas ti trabaho na ija abroad. Ta siman ko naman. Anya palat sa pulam dita. Ang kumat nga ayayatan, Uncle. May mayat mo't nga dayo ni Derek angam jay ex mo. Anya mo't jay ex mo ngay. Istambay. Ay, bastahan ako nga makiinayat, Uncle. Ay di ka man nagpili-pili, Mary. Aklunam kit din ni Derek. Nasingpait ang baruday jay. Manmanaw tikasken kwa nakasingpait. Nagagat pa'y. Adapay balay nan. Nagdakal jay kay patpatakder a balay na. Hanmat nga day tati pangrukodan kan ni ayat. Hanak pa'y ngamin nga nakamove on. Makamove on ka, babaan ka ni Derek. Isungaklo naman. Kita, no di malipata madagos ti naramin jay ex mo ken ka. Isunga agpanunot ka anaimbag ka anakan. Di mo pilitan, no talaga di nakayat, lakay. Bayam nga iso ti mangedeng iti dayta. Di ko namkit day, day jay lata ayo jen, tiyada ti panunot na. Agasemmet ngamin tinakunan ay, urayin na ka no nga agapa di ex na, kanya asawa na. Ta sigurado ka no nga agsinubyan da. Anya? Kena kunan na pa'y. Ano mabalo ka no di ex na, agsinubyan da. Ay, una yan. Talaga nga roda na inlabla una ni Mary iti ex na ah. Wan nga raw. Nangasawa lang nga rodan. Ngam di na pala iwaksi iti panunot na. Agad, saan ba't siguro akas ka rin ah? Iniinot tulat ta siguro ah. Di ka ganat, lakay. Makamubun tulat ta di ka anakam. Rumarak man pa love. Kuyugak ni nanang ko ama pan nagpa-check up. Ala umon jay lukan. Tasuko namun ijay balay da. Tapno saan amabanog ni nanang. Well, love. Ang kurang samat gayam ti kwartak. Ay katikan ka. Ingkalatan mga alay jay wallet ko. Amumati ayan na. Manungay ti alak, love. Ay kat makaamu ka. Numano ti kasapulan ni nanang nga agpa-check up. Iso ti alaam. Agyamanak nga rod, love. Talaga nagsingpot ka. Saanak nga babawi ang asawakin ka. Awan nga tati nakakitakin ka asimrek di hotel, Mary. Awan siguro, Eugene. Si kakit di ah. Baka ada nakakita kanyam. Di oray man adda. Di dakmat lamay lasin. Ta nakakalugungak. Ken ada face mask ko. Ken nakasedsak. Sa bagay, uray siyak. Nakamasak ka nakakalugungak matlang tatay. Oh, kailiw kan, Mary. Ay, uray siyak mata. No amom lang perme nga ililiw ko kanyam. Sa balimat nga minti inasawam. Oo, di kagsangit Di mo't imbagakken ka, apinikot naklang di asawak. Kan adda tulagan ta, saan? Oray addan asawak, tas si kalat tati ay ayatek. Kan ti may sapay arason, no apay nga intulok ko apinikot nak ni Angela, tapno makaurnungak. Ha? Kan tapno tawidek to ti kinabaknang na. Datang tumot lang ti may ranod no kaskasano. Iso di ka makias asawa iti sabali, Wan. Urayan na, Wan. Uwan, si kala nga talaga ti love ko. Hangko nga maibawing iti sabali tirik na kanyam. Ay uwan, ada nga nagkulit nga mga araram kanyak. Hanak nga sarsardangan. Imbagak lang arudan nga sardangan nak nga araraman ngam nagkulit. Agkarasubli ije balay da angkal ko. Sino mo dahi ta? Karo babi matlaang nga. Si man ije abroad. Pangasim, di ka agpapaaram kan ko na. Nupasyaran na ka, papanawa madagos. Uwan, hangkang agdanag. Awan matlang tirik na kanya na. Si kalat tati panalo ito'y pusok. Promise mo, ha?
Sana balay, ta mabiitan ti panagdanata. Kumapkapsutan niya ang hela. Kumarkaron, di sakit na. Ang mga no, dinan abutan na dya iti makatawin. Sigurado nga ta. Wen, umadanin ti apit da dyan. Isu nga umadanimatan ti panakabalok. Agden natan ton. Ano samlaeng nga arman ni Mary Barok? Ta kapunpudutan pa lang amin ti panagsina da iti iksnakad. Isu akas jay. Wen tata, mawatak ni Mary. Kanamok, kaya't naktumat lang. Marikiliknak data tata. Di ka madanagan, tatulungan ka. Kanayon ko abagbagaan di ka anakak. Mga klon ken ka. Mayat ko mga rod naklunan na kon. Sakbay nga agsubliya ki jay barko. Kaano aya, ti panagsublem baraw. Into no may abulan pa yung matkit di. Ala, sarong karam iti minalam ni Mary. Tapno matinag tirik nanaken ka. Imposible, adi mo mapaayat jay ka anakak. Iti kasta kinapuner mo. Patsyak amain labtumot lang kan ka jay ka anakak. Sapay la ko matata. Love, gumatang taman iti motorsiklo. Ta may mayat nga ilusot iti traffic. Anya, kabutbutang samat ti motorsiklo. Saan? Depende iti agusar reta. Kan depende iti motor. Tayo nangina ti gatangan ta tapno may mayat. Katala sikati maka mo, love. Sino dyan nakamotorsiklaw anang nagas ka ni Mary bakit? Jak nga rodam mo lakay. Nakarikap mo nga minja helmet na. Sana makita ti rupa na. Naglokaw. Sino nga ito dyan mangimot motor ken kwa na? Di na ko naan nga daman sa bali ano ubyonan. Ay, jak ka mo lakay. Nagkatawan mo dakis na ano adamanan baro anubyo na. Tapno makailiw-liwag mutan. Wen ang mga nutila pakirel-relasyonan naman ditan. Madamdama lukwen damanan. Ni ko madirek ti kayat ko aparakin ko na. Ta nasingpot. Ken nagagat na dya kalugaran tayo. May suro maya ti puso ako nada. Uray kayat mau no di namot kayat. Awan mabalin mau. May mayat dito apagditan ta. Ta adayo ba si talugar? Wan nga roda. Iso na lang tama bano ka nga ag-drive iti motor. Saan? Madingamin no jay kotse ni Angel at usaran ta. Ta amang ano ada makakita. Naimbag ti motor. Ta saan daw na yung mabigbig. Ay, sa bagay matkit di Ay, kastulatan nga ka na yun ta aramid ta. Ilibli basta ti agkuyog-kuyog. Basit la panagura yan, Mary. Mabalo akton. Wan makaurayak matkit di. Basta ti kanayan kong ibagakin ka, ha? Di ka makias asaway ti sabale. Urayin nak ang mabalo. Apay, sino dyan mangyang angkas ken kay ti motorsiklaw, Mary? Saan laanam na minsan na nakita may ngayon lugan na ka, Kat boyfriend ko uncle? Asinaw a boyfriend mo. Taga-anaw. Ay, kwa, taga sa bali nga ili. Limbag ano nasingput metlaan. Wan Iso siguro te kasi singputan nga lalaki ito'y loson. Nay, kitama. Tama nga numaulay tinapasamak ken ka. Madamdama agsangit-sangit kan tumanan. Haanan, uncle. Haanan. Lakay, mangantayon. Mere, umay kay manganan. Ay, apagisaw. Marik na akong tibisin ka. Mere, umay ka manganan. Na, Nay, agbakbakwar mo di ka anakam lakay. apayan Mere. Anjat mapaspasamak ken kan. Ming kakitaan masikug samod tan di ka anakam. Ayabam nga rodan tinobyom dito balay. Ta kasaritak.
Taday, masikog kamot gaya man. Busy pa nga min tadta, Uncle. Ay, basta ibagam, takayat ko ang makasarita. Sana mabali na may tantan di umay na dito balay. Ibagam, tay kuyog na dagiti darakil na. Tapag sasaritaan tayo, ti pa nagkalay sayaw. Inak man, makiatindar pa iti kasangay ti kumpare, lab. Agawid akmot ladagos. O sige, ngamjay ko ti usaramon. Tani nagalis ti dalan. Tumanudo, love. May mayat di motor, ta iwas traffic. Sana balay, ta agan nadak, love. Nagawid ako, pare. Itulot ka na, pare. Tanay, nabarsag kan. Kung saan, maturog kan iti balay. Sana, pare. Kabalak. Di ka madanagan. Makasang puweta kasi kakarad ka di balay, may. Nay, alat saksangitan ni Miray. Nay, egya ka mo Ay, umay katasit ganta. Nanay. Eugene. Apay ngay bati na kami matan. Apay, sino ayo dyan ti sangsangitan, Miray? Yama na to si Kuko, Uncle. Nadisgrasya ka nukat natayan. Anya? Sino ayo dyan? Ni Eugene na nga ex ko. Anya? Anya ngay itan. Agsikog kan abalasang tanatangken met ngamin ti ulam. Uncle. Liblibas mo met gayam tinakisinsin-narak iti dayjay alalakay nga uray ng asawan. Di ka lang nagpampanunot met tahen ka anakan. Pakawanan dak, Uncle. Nagbidutak. Nagbasulak. Nagpaiturayak nga miniti nalaos nga panagayat ko kin ni Eugene. Yala, awatam ti kasta nagbanagam. Anya ngay, katinlibas mo mo't ngamin tinapan nagpasikaw. Sayang ni Derek. No iso kumangamin ti inaklon mo. Mayat kuman ti biyag mo ita. Kat awagan nyo taibagayo nga umay nakpasyaran manen. Ay saanan, kababain. Ah, Naimbag kumaano saan ka masikaw. Kababain ti mangiritaw iti masikaw.